Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv yuav tau muab peb zaj khawv koob hu xas muaj nuj nqis heev coj los qhia peb tau paub thiab muab ua ib txoj kev kawm. Yog leej twg nyiam khawv koob los nyiam txoj kev zoo, nyiam qhov zoo, ces hnub no tawm tuaj ntawm no peb yuav kawm peb zaj khawv koob no rau peb tus kheej, vim peb zaj khawv koob no muaj nuj nqis heev li na. Zaj ib, yog koj xav tau kev pab ntawm Vaj Tsoov Xob nyob plaub lub ceg khoom ntuj thiab tswv luaj tswv av los tswv teb tswv chaw tau los pab koj ces koj yuav tau kawm zaj no. Av, a zu zu, da za ka za, viv xa zuj, nav maum tab fam ha. Hais dua ib zaug ntxiv na. Av, av, a zu zu, da za ka za, viv xa zuj, nav maum tab fam ha. Zaj ob na, yog koj xav tau ua nom ua tswv thiab thaum tau ua nom ua tswv los ua yim mus kws ncig qib siab, yim ua los yim mus kws zoo ces koj yuav tau kawm zaj no. Av, a ta viv le tab fam ha. Hais dua zaug ntxiv na. Av, a ta viv le tab fam ha. Zaj peb, yog koj xav muaj nyiaj muaj kub ua tus neeg nplua nuj ces koj yuav tau kawm zaj no. Av, faj nyuam za fam da za hoom fwv ntsa. Hais dua zaug ntxiv na. Av, faj nyuam za fam da za hoom fwv ntsa. Peb zaj khawv koob no luv luv li no xwb. Cia xwb, nws yog khawv koob tiag tiag na, thiab muaj nuj nqis heev na. Khawv koob hu xas ces koj xav kawm thaum twg los tau. Tsuav kom ua zoo li cov lus thaum txiv hlob hu xas tau ceeb toom rau kuv, thiab thaum nws tau muab rau kuv ces nws tau ceeb toom ob peb lo lus rau kuv zoo li hauv no. Ces koj yuav xav kawm ces koj yuav ua li cov lus hauv no thiaj li muaj nuj nqis, thiaj yuav li muaj tseeb rau koj na. Lus ceeb toom rau peb tsoom mloog sawv daws. Cov khawv koob no mas nws yeej muaj tiag tiag, txawm yog yuav coj los ua lag ua luam rau saum huab saum cua no. Yog koj muaj ib nplooj siab xav kawm mas koj yuav tsum xyaum ua tus neeg zoo, neeg muaj nuj nqis rau lub teb lub chaw, yam li paub hlub niam hlub txiv hlub kwv tij neej tsa, hlub txhua leej txhua tus, thiab yuav thov kom txhua leej txhua tus yuav muaj kev noj qab haus huv, ua neej kom muaj txoj kev zoo. Yog koj tsis ua zoo ces txawm koj kawm tau, ua tau los yuav tsis muaj nuj nqis, yam li tus neeg muaj tes tsis muaj taw ces nws yuav mus tsis tau. Thaum koj kawm tau lawm, xyaum ua ib tug neeg zoo, kawm siab kawm ntsws, ces thaum muaj txoj moo thiab hmoov los txog ces Tswv Yawm Saub yuav foom koob ncuav hmoov rau koj xwb xwb li. Yog koj xav tau kiag tau kiag ces yuav tsis muaj hnub tau na. Txoj hauv kev qhuab qhia ces yuav yog tau ua zoo ua zoo, ces koob hmoov li loj hlob tuaj. Yam li tsob ntoo koj tau nphoo cev rau nws ces nws yuav loj hlob xaiv tuaj ntxiv kom hnub mus, kom mus txog hnub tes paj txwv txwv yuav xaiv thiab yuav muaj tseeb. Thaum ntawd lub ntuj pom ces yuav zoo yam li koob hmoov thiab txoj moo los txog lawm. Ua tsaug ntau, peb tsuas mloog.